Дорооболорун, бу Туора Күөл төрүт олохтооҕо 71 саастаах Эремятников Лөгөнтөй Иванович бу быһыт мин кыра эрдэхпинэ 59 сыллаахха хаҕана тутуллубут буолуохтаах холкуос Петр Алексеев холкуос кыантыра буоламмыт быһыттаммыта. Онтон ыла ремоннанан ремоннанан 66 сыллаахха бастакы уута барбыта, быһыта тоҕо түһэн. Онтон ыла өҥнөр кэлэн исэннэр сотору-сотору улаатыннаран ремоннаан оҥоро сатыыбыт. Бу быйыл күһүн эмиэ уубут эбиллэн эмиэ бу турба эбэммит, бу уон турбаны быйыл хаҥа оҥорон эбэн онон дьон буолан олоробут ууланан хаалдын. Ол быһыт биһиэхэ туһата диэн бу үрэххэ олорор дьоҥҥо уута-хаара ырааһырара наһаа туһалаах. Ол аайы өрөмүөннэнэр анан Даатара диэн кыыл баара, ол эмиэ дьөлө хаһан ыыта сыста быйыл тревога буолан кэлэн эмиэ ремоннааннар. Ону ыытарбыт диэн аналлара күөллээхпит, туора күөл диэн. Ол аайы мантан кутаммыт саҥа уу киллэрэммит ойбоннонон олоробут. Ол ол күөлбүт буоллаҕына бэйэбит сирбит кини аатынан бу туора күөл туора күөл буолан олорор. Чэ итинник.